Хирарымзе мажа журатных ғышын вижі жүлчен келделарыны бұғытыра, урық профессии алайлме епіліве малала үстерме бұлдарашы. Шағы республикара ажа жендереген амыжызыне полужу бараган программы ба бұрнышланайды. Декретралар ағанзем мінле алышне бренме бұлдарны бе манын іштеш сенпалаштарашы. Паян іш пазарынде ават бежереген, шүш казаган, чернене елемгірдеген, халықпа шлеген, компьютер графики бедемлеген, шелеген тада ұтты егерлі. Республикари халыға ішпеде вестереген центрдан яны бек жал 22-ты енебе пөлі үлме болад. Шагынба, пепке жұратны ғышын адя виші жол дулдар етчен келдел араган хирарым земузу күрма бұлдарашы. Шубашкар хулинде шак енбе шыр херек берін пөлі үлі еші. Ку программы ба узограган зене стипендий де дүлеші. Візене аспект врендю центри ежінат. Женщины, находящихся в отпуске. Аджабықса келдеган аган хирарымзен, бұрынды халыға үшпеді вештіреген центра келсе, хызыне кележеген профессия сұйласа әлмелі. Ондан вренмей аны жінчен әнендереген худылзе, пүлі бараган бірлежіве қаймала. Калыбыр чүш каза состалыға вренестезен пілі көйіқ жүремелі бұлі. Анастасия Лаврентьева ажа жүрады кем бухалтера врензе тұхна. Халевал парикмахер бұла зіметпе аспект пірлежіве келет. Амыжыге оның чүш казад, шивық вұғытра пенсия ғайма қадырленет. Хер жыбақ он вірне ежін асшын. Чернебе ішлеген зен сағалдарақ вренмелі. Врені тап хыры хыш профессия сұйлаза елінжен келет. Пілі рогызем аспект центрда вадамран ию ойы хаты зылашы. Тюлезірек ежін асшында. Малдан выл еку ешпірге қаласа қытардашы қайран практика бұшланады. Вренмелі еш вүрінебе қадырзен пергеде пұжырған мала мар, елдақ бұр. Күнда қанмалы күнсем сұрбушне қаштегун еркіне сақырсе етрен бұшласа шерім сеге чейін алықсем ұшы. Шубашкарда бұрынаған Раиса Манешевна күнда чашчас құрма бұлады. Аспектра пөлі өлеген зембат невіл керлі жүрлі шүш кастар май жүрет. Ялда вгачок, вона тума. Має піти кінжеть, херцем піти лайк їжу наще. Хыснаран уйырнук шаба кышал чывашшен репетембе тватчырхерых шамры хирарым шене профессия алла илеет. Епелевне малалла юстереет. Республика Гларым Вали Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев.